Siema, diolch yn fawr am ddigwydd am y fideo hwn. Felly, fan yma, dwi'n mynd i gyflwyno meddalwedd gyda'r enw Pitivi, sydd yn adolygydd ar gweledolion neu fideoedd. Felly, mae'r hwn yn rhedeg I mewn yn cefn-drefn wythedd Linux. Fan yma, rydyn yn defnyddio amgylchiad deddfrig XFXE. Felly, I mewn yn y fideo hwn, dwi'n mynd i arangos sut i dechrau i rhedeg yr Pitivi a wedyn gyflwyniad i'w defnyddio. Yn gyntaf, fan yma yn yr XFXE, mae'n rhaid I ni I clicio ar yr botwm ar yr brig chwith fan yma, a wedyn I rhedeg rhaglen trwy'r mewn fyny yr enw sef Pitivi fan yma, a wedyn maen wedi dod o hyd oherwydd rydyn ni'n gallu gweld yr eicon ar gyfer y raglen Pitivi. Felly nawr os rydyn ni'n pwyso ar y botwm dodiad neu enter, felly bydd meddalwedd hwn yn arddangos ar y sgrin. Felly nawr, dyma'r sgrin neu tudalen sydd yn arddangos yn gyntaf pan rydyn ni'n dechrau Pitivi. Felly pa'r gorllyngiad o'r Pitivi ydy hwn. Os ydyn ni'n clicio ar y tri bar ar y gornel y brig dde, felly wedyn clicio ar yr About Pitivi neu ynglyn â Pitivi. Felly mae'r hwn yn dweud rydyn ni'n ar yr gorllyngiad o 2023.03 fan yma. Ac wedyn rydyn ni'n gallu cael yr neges fan yma, a wedyn os rydyn ni eisiau I dechrau prosiect newydd, rydyn ni'n gallu clicio ar y botwm new neu newydd fan yma. Ac nawr, mae gyda ni amrywiaeth o'r ffenestri fan yma. Felly dwi'n mynd I esbonio y rhain I gyd. Felly fan yma, fel ydych chi'n gweld, mae gyda ni prif ffenestri ar y ochr chwith fan yma yn y lliw gwyn neu llwyd, ac wedyn dyna's ble rydyn yn gallu llusgo yr gweledolion ac wedyn ei adolygu nhw ar y ochr chwith fan yma. Ar yr ochr dde fan yma, mae gyda ni y sgrin di fan yma sydd yn dweud ar y brig fan yma ar EGTK ychwaneg Cairo renderer. Felly, rydyn wedi defnyddio y Pitivi o'r blaen, ac felly pan defnyddiais hwn o'r blaen, felly nid oedd y sgrin di fan yma yn arddangos. Dwi'n meddwl mae'r hwn rhyw fath o'r efallai gwach neu'r rhyw fath o esgilistod I mewn yn gorllyngiad hwn yn unig o'r fersiwn o'r Pitivi hwn, sef 2023.03, oherwydd pan wrth yn defnyddio y meddalwedd hon o'r blaen, felly nad oes yr ffenestr di fan yma yn arferol, mae'r fideo yn arddangos I mewn yn yr blwch fan yma ar yr brig dde. Felly, beth ydy'r y bwriad o'r ffenestr di neu sgrin di fan yma ar y ochr dde? Felly, mae'r hwn yn arddangos y fideo yn ytrach nac I mewn yn y blwch priodol ar gyfer y fideo fan yma I mewn yn y prif ffenestr llwyd fan yma. Felly, dyna pam dwi'n meddwl I mewn yn y gorllyngiad hwn yn unig, mae rhyw fath o'r gwach neu esgilistod, ond felly oherwydd hyn dwi'n meddwl bydd hwnnw yn cael ei cywired I mewn yn y gorllyngiad I ddod. Felly sut rydyn yn ychwanegu fideo I mewn yn yr meddalwedd hon, I mewn yn adolygydd. Os ydym yn eisiau I ychwanegu y fideoedd I mewn i'r Pitivi, felly rydyn yn gallu clicio ar yr eicon ar yr ochr brig chwith fan yma I ychwanegu. Mae'n dweud import neu mewnforio fan yma, felly os rydyn yn clicio arno fe, felly mae'n agor blwch I dewis yr
ffeil oddi wrth rhyw fath o'r rhagchwiliwr ar gyfer yr ffeiliau fan yma. Felly, rydyn gallu clicio ar y ffeil fan yma ac wedyn clicio ar y botwm fan yma ar gwelod a yw ychwanegu I mewn yn yr adran fan yma. Neu, rydyn hefyd yn gallu llusgo y fideo oddi wrth rhagchwiliwr ffeiliau fan yma ac wedyn llusgo fe I mewn yn yr un adran fan yma ac wedyn yw gollwng fe I mewn yn y blwch fan yna. Ac wedyn, os rydyn eisiau I weld y manylion aglun a pwb un o'r gweledolion hyn, rydyn gallu clicio ar y botwm fan yma I arddangos y manylion fel hwn. Ac wedyn mae'r blwch yr adran ar gyfer y cyfryngau nawr yn arddangos yr enwau o'r ffeiliau fan yma. Ac wedyn, os rydyn eisiau I adolygu, enghraifft y ffeil hwn, yn gallu llusgo fe I mewn yn yr haen fan yma. Felly fan yma, mae'n cael ei galw yr haen ddim neu layer 0 fan yma. Ac wedyn, ar yr chwith eithaf o'r haen ddim fan yma, mae gyda ni yr rhedegwr yn y lliw coch fan yma. Felly mae'r hwn yn addangos yr lleoliad gyfredol o'r adolygydd. Felly dwi'n gallu gweld fan yma mae gyda ni y cyfnod hir o'r tawelwch. Felly os dwi'n eisiau I torri mas yr cyfnod hwn, dwi'n gallu lleoli y rhedegwr enghraifft fan yma ar ôl y 2 funud fan yma. Sut I gwneud hynny? Felly mae rhaid I ni I clicio ar y llygoden fel hwn I leoli y rhedegwr yn y lleoliad yn gwmws fel hwn enghraifft. Os rydyn yn clicio ar y botwm ar y llygoden. Ac wedyn nawr, os rydyn yn clicio ar y botwm I chwarae fideo hwn, mae'r hwn nawr yn dechrau oddi wrth yr lleoliad lle mae'r y sain yn gychwyn fel hwn. Ac wedyn rydyn gallu edrych ar y fideo fan yma ar y sgrin allanol fan yma ar ochr de. Os rydyn I seibio fideo, rydyn gallu clicio ar y botwm saith fan hwn hefyd. Nawr, ar y foment, fel ydych chi'n gweld, mae gyda ni ychydig o'r anghyfleusterau neu'r trafferthion gyda'r sgrin sydd yn arddangos y fideo ar y ochr fan yma, oherwydd maen cael ei cuddio gyda'r sgrin prif neu panel prif. Felly, os rydyn eisiau hwnnw I fod yn uchod yr holl amser, felly sut wneud hynny? Mae'n rhaid I ni I clicio ar y gornel fan yma o'r sgrin ac wedyn I dewisiad sydd yn dweud always on top yn wystad ar y brig, yn wystad ar uchod ac wedyn ar ôl hwn rydyn gallu almendioli y sgrin hwn ac wedyn yn ei lleoli I mewn yn yr ardal fan yma lle dylai fideo yn arferol yn cael ei dangos ond I mewn yn yr collyngiad diether hwn mae'n cael ei arddangos I mewn yn y ffenestr allanol fel hwn. Ac wedyn nawr, os rydyn clicio ar yr botwm I chwarae nawr, mae'r ymddygu fel mae'n ymddygu yn arferol I mewn yn yr gollyngiadau eraill arferol. Nawr, I mewn yn y fideo hwn, beth dwi'n eisiau I gyflawni yw, os ydych chi'n gweld ar yr adran gwerth fan yma, mae gyda ni bychau I mewn yn sain fan yma, felly dwi'n eisiau I adolygu mas yr cyfnodau distaw. Felly, ar y foment, oherwydd mae'r sain yn edrych yn hynod o'r fach, felly mae'n weddol anodd I
i edrych arnynt. Felly sut i chwydo I mewn I gynyddu neu I farhau tonau o'r sain fan yma. Felly ar gyfer hwn, mae gyda ni llusgwr fan yma, neu'r llithrwr fan yma, a rydyn gallu llithro hwn i'r dde I farhau tonau o'r sain, ac bydd hynny yn gwneud yr adolygu o'r fideo yn haws os ydyn gwybod lle yn gymws mae'r cyfnodau distaw yn dechrau ac yn gorffen. Felly, dwi'n gallu gweld enghraifft fan yma, mae'r cyfnod gyntaf o'r distawrwydd yn dechrau o'r dechreuad ac wedyn yn parhau hyd at oddeutu y pedwerydd eiliad fan yma. Felly nawr os dwi'n eisiau I torri mas cyfnod hwn o distawrwydd, dwi'n gallu de-clicio yn gwmbws ar lleoliad fel hwn, ac wedyn ar yr ochr dde ar y panel fan yma, mae gyda ni yr eicon ar gyfer siswrns. Felly os dwi'n clicio ar hwnnw nawr, mae'r hwn yn creu y toriad I mewn yn y fideo fel dach chi'n gweld fan yma ar yr pedwerydd eiliad. Nawr os dwi'n clicio ar yr cyfnod hwn i'w dewis, nawr mae'n troi yn ddi, felly i'w delay dwi'n gallu clicio ar yr eicon arall ar y panel ar y ochr dde, sef yr un yma, sydd gyda'r cylch coch, gyda'r croes yn y canol, ac wedyn nawr mae'r adran honno wedi diflannu. Nawr dwi'n gallu llusgo yr fideo i'r eithaf chwyth fel hwn, ac wedyn nawr os dwi'n dechrau o'r dechreuad unwaith eto, dwi'n clicio ar botwm fan yma, ac wedyn I clicio ar y botwm I chwarae fel hwn. Felly nawr mae'r sain yn dechrau yn uniongyrchol. Felly nawr dwi'n mynd I barhau I adolygu y fideo hwn I mewn yn yr un modd, sef I barhau I torri mas y cyfnodau distaw. Enghraifft mae gyda ni un arall fan yma, os rydyn clicio ar yr lleoliad hwn, ac wedyn chwarae beth sy'n digwydd I mewn yn y fideo fan yma, drwy clicio ar botwm chwarae fan hwn. Felly nawr mae'n dim ond yn arddangos yr cyst ar gyfer y cyfrifiadur. Felly does dim angen ar gyfer yr cyfnod hwn distaw. Felly dwi'n gallu unwaith eto yn yr un modd lleoli rhedegwr fan yma ar y dechreuad o'r cyfnod distaw, ac wedyn I bwyso ar yr eicon i'w thorri fel hwn, ac wedyn ar y delwedd o'r cyfnod distaw I de-clicio ar llygoden i'w lleoli yr rhedegwr fan yma fel hwn, neu dwi'n gallu de-clicio ac wedyn I cynnal y botwm I lar, ac wedyn dwi'n gallu llusgo y rhedegwr fan yma i'r lleoliad gwmws fel hwn, ac wedyn nawr dwi'n gallu clicio ar yr eicon i'w torri fel hwn, ac wedyn dewis yr adran, ac wedyn dewis yr eicon i'w delay fel hwn. Ac wedyn nawr dwi'n gallu llusgo yr adran arall ar y dde i'w ymuno gyda'r gweddill o'r fideo o'i blaen fel hwn. Ac wedyn nawr dwi'n gallu barhau I mewn yn yr un modd. Hefyd, yn ytrach nag pob tro yn angen I clicio ar botwmau fan yma I chwarae fideoau Gweledolyn, yn ytrach na gwneud hynny, dwi'n hefyd yn gallu pwyso ar yr botwm ar y bysysfwrdd, y botwm sef ar gyfer yr gwaglau neu space fan yma, i'w dechrau chwaraead fel hwn, ac wedyn unwaith eto i'w atal fel hwn. Unwaith eto, I pwyso ar y botwm gwaglau neu space I gychwyn i'w chwarae fel hwn. Ac wedyn, unwaith eto,
yr un botwm gwaclau neu space i'w atal fel hwn. Ac wedyn, os ydyn eisiau i symud ymlaen yn gyflymach, ydyn gallu clicio y saeth i dde i'w symud yn gyflymach. Os ydyn eisiau i mynd o ffordd gwrthwynebol, ydyn pwyso i lawr ar y bws y ffordd ar y botwm saeth i 6 i gwneud yr gwrthwynebol fel hwn. Unwaith eto y saeth i'r dde i mynd ymlaen, ac wedyn y saeth i'r 6 i wrthdroi fel hwn. Felly mae'r hwn yn hynod fwy hawdd i symud o gwmpas unwaith yn y fideo yn ytrach na bob tro i symud y llygoden i clicio ar y botwmau hyn ar y panel ar y chwaraewr. Hefyd, os ydyn eisiau enghraifft i dileu yr cyfnod ddewiswyd yn ytrach na bob tro i clicio ar yr eicon fan yma i'w dileu, ydyn gallu clicio ar y botwm ar y bws y ffordd i'w dileu, neu pwyso neu gwasgu ar y botwm ar y bws y ffordd i'w dileu fel hwn. Ac wedyn, os ydyn eisiau i dadwneud beth digwydodd, felly ydyn gallu, fel union yn yr adolygydd yr destun, ydyn gallu pwyso ar y botwmau Control Z i'w dadwneud, neu Rheol Z i'w dadwneud fel hwn. Ac wedyn, os ydyn nhw'n parhau i pwyso ar y Control Z neu Rheoli Z, felly mae'r hwn yn dadwneud y camau o blaen hefyd. Ac wedyn, os ydyn eisiau i ail-wneud y camau oedd newydd wedi ei dadwneud, ydyn nhw'n gallu yn ytrach nag i pwyso ar yr Control Y neu Control Y. Nid ydy'r hwn yn gweithio union yn y meddwedd hon. Yn ytrach na hynny, mae'n rhaid i ni i pwyso ar y botwmau y Shift, Control Z, neu y symud rheoli Z fel hwn. Ac felly, mae'r hwn yn ail-wneud yr camau oedd newydd ei wnaethpwyd fel hwn. Os ydyn eisiau i wybod mwy ynglyn ar sychlau cyflym ar gyfer y meddwedd hon, ydyn gallu clicio ar y 3 bar ar y cornel brig 10 fan yma, ac wedyn i dywys byrferth bys y ffordd fan yma, neu keyboard shortcuts, ac wedyn mae'r hwn yn arddangos yr byslechdau byrferth fan yma, sef Control Z i dadwneud gweithred y mwyaf diweddar, ac wedyn Shift Control Z i ail-wneud gweithredau y mwyaf diweddar, Control Q i amadal, Control F1 i ddangos y ffenestr hwn, Control F1, ac wedyn F1 ar gyfer cymorth, ac wedyn Shift Control A ar gyfer anglyn A, ac wedyn F10 i ddangos yr cymwysiad o'r diwislein botwm, ac wedyn Control gyda'r atalnod ar gyfer rhag diwisiadau, ac wedyn Control N i creu y prosiect newydd, ac wedyn Control O i agor prosiect, ac wedyn Control S i achub y prosiect gyfredol, ac wedyn Shift Control S i achub yr prosiect cyfredol fel cyflwyniad cyflym i Pitivi, ac wedyn Control I neu Control E i ychwanegu ffeiliau cyfryngau i'r prosiect. Felly, os ydyn eisiau i dangos yr ffenestr hwn, fel mae'n dweud fan yma, ydyn gallu clicio neu pwyso neu gwasgu ar y botwmau Control F1 fel hwn. Control F1. Ond nad ydy yn gweithio y tro hwn os dwi'n pwyso ar y botwm, Control F1, felly dydy ei ddim yn gweithio o gwbl. Ond mae'n ar gael pan ydyn yn clicio ar y 3 bar ac wedyn dewis yr byrferth, bysylffordd neu keyboard shortcuts fan yma. Ac hefyd, os ydyn eisiau i chwyddo i mewn neu chwyddo yr
allan yn ytrach na defnyddio yr llithwr neu llusgwr fan yma I gwneud hyn, rydyn gallu defnyddio y llygoden neu'r olwyn o'r llygoden os enghraifft rydyn yn cynnal I lawr y botwm control neu rheol, a wedyn os rydyn yn troi y olwyn o'r llygoden I fyny, felly mae'r hwn yn chwyddo I mewn fideo os rydyn yn wedyn cynnal I lawr yr botwm control a wedyn I troi yr olwyn yn ôl ar y llygoden, mae'r hwn yn chwyddo mas oddi wrth y fideo fel hwn. Unwaith eto, mae'r hwn yn hynod fwy hawdd nag y pob tro I llusgo neu llithro llithwr ar y ochr chwyddfan yma. Felly, I mewn yn yr adran di fan yma, mae gyda ni cyfnod lle rydyn yn edrych ar yr cyfrifiadur yn bwtio fyny, neu cychwyn I fyny, ond yn anffodus, I mewn yn y weddwedd hon, does dim yr abledd I cyflymu yr cyfnod hwn o gwbl. Felly os dwi'n eisiau I cyflymu yr cyfnod hwn, mae angen yn ytrach nag I gwneud rhyw fath o'r effaith I cyflymu yr fideo neu adran o fideo hwn, mae angen I fi I torri allan cyfnodau allan ohono fe I gwneud y holl cyfnod yn gyflymach. Felly nawr, dwi'n wedi gosod toriadau I mewn yn yr cyfnod hwn, ac wedyn beth dwi'n eisiau I wneud nawr yw I dileu pob ail fel hwn, pob un yn ail fel hwn. Felly, yn y bodd hwn, bydd hynny yn gwneud holl cyfnod a dwywaith cyn cyflymed fel hwn. Nawr, os dwi'n yn chwarae y holl cyfnod, mae'r dwywaith mor cyflym fel o blaen, fel hwn. Os ydyn eisiau I ychwanegu yr fideo I mewn yn yr adolygydd, a dwi'n gallu yn uniongyrchol llusgo oddi wrth yr rhagwylwr ffeil I mewn yn yr haen fan yma fel hwn, ac bydd hynny yn ychwanegu y fideo hwn yn hunan-symudol i'r panel ar gyfer yr cyfryngau mewn forwyd fel hyn. Ond pan ydyn yn gwneud hyn pob tro, mae'n rhaid I ni I aros ambell o eiliadau ar gyfer y meddylwedd hon I dadansoddi yr ffeil. Nawr, pan dwi'n yn dewis yr cyfnod fan yma, ar gyfer pob un cyfnod dewiswyd, mae gyda ni dau bar fan yma, felly anglyn ar dau far, yr un sydd yn uchod, mae'r hwn yn rheoli'r tewyllwch neu'r goleuni o'r fideo. Felly os enghraifft dwi'n mynd I llusgo pen ar y ochr dde I lawr fel hwn, felly mae'r hwn yn gwneud yr cyfnod o fideo hwn I tywyllu yn wraddol fel hwn os dwi'n mynd I clicio ar hwn fan yma ac wedyn clicio ar I chwarae. Nawr, rydyn gallu gweld mae'r fideo yn tywyllu yn raddol. Felly, yn y un ffordd ar gyfer yr bar yn iso, mae hwn yn rheoli maint o'r sain. Felly, os rydyn yn llusgo yr holl bar i'r gwelod fel hwn, mae'r hwn yn gwneud y fideo yn hollol ddistaw fel hwn. Nawr, os rydyn yn enghraifft chwarae oddi wrth y dechreuad o cyfnod hwn fel hyn, yn gallu gweld mae'r holl fideo neu holl cyfnod yn tywyllu ac yn mynd yn hollol ddistaw. Hefyd, os rydyn eisiau I ychwanegu rhyw fath o nodyn neu union yn yr cyfnod hwn, yn gallu clicio ar y llinell yn y canol fel hwn, fel hyn, ac felly bydd tab yn arddangos fel hwn yma. Os rydyn dwbl clicio arno fe unwaith eto, rydyn gallu
tynnu hynny mas fel hwn, ac fan yma mae gyda dim ond yr un fan yma, felly os ydyn dwbl clicio arno fe, ydyn gallu ychwanegu nodyn fel hwn, distawrwydd, fan yma. Ac wedyn, os ydyn clicio mas arno fe, ohono fe, felly mae'r hwn yn dangos nodyn fan yma, ac wedyn, unwaith eto, yn yr unfodd ydyn gallu creu cyn gymaint o nodyn neu fel hyn, fel ydyn eisiau. Felly, nodyn 2 fel hwn. Ac wedyn i'w clicio mas allan ohono fe, i'w cael, ac nawr os ydyn hoffran yr llygoden yn uchod, uwchben y nodyn, felly mae'r hwn yn arddangos nodyn hefyd. Ac hefyd, yn un modd, os ydyn eisiau i ychwanegu y nodyn i mewn yn yr llinell amser fan yma yn y uchod, ydyn gallu dwbl clicio unrhyw le ar y llinell fan hwn, ac wedyn i osod y saeth i lawr, glas golau fel hwn, ac nawr os ydyn eisiau i mewnbynnu y nodyn, ydyn gallu clicio arno fe unwaith eto, ac wedyn ychwanegu y nodyn fel hwn, nodyn 3, ac wedyn ydyn gallu clicio mas i'w cael lawr fel hwn, ac wedyn nawr os ydyn yn hoffran y llygoden yn uchod, mae'r nodyn yn arddangos hefyd. Felly beth weithiau, efallai bethau hynny yn defnyddiol iawn i mercio neu i agaffa hunain ynglyn â pob un adran i mewn yn yr fideo neu gweledolyn ydyn yn ei adolygu. Hefyd, pan ydyn yn y canol o adolygu fideo, os mae'n hynny yn defnyddio amrywiaeth o'r ffeiliau gweledolion neu'r fideoedd, felly os dyn eisiau i gwybod pa un cydran neu pa un cyfnod o'r fideo hwn sydd yn perthnasu i ba ffeil, dwi'n yn gallu hofran fy llygoden uwchben yr cyfnod hwnnw, ac mae'r hwn yn arddangos yr enw ffeil o'r fideoedd hynny. Felly, enghraifft, mae'r hwn y fideo ffeil sydd yn terfynu gyda'r 3, 2, 4, dim MP4. Felly, os dwi'n mynd i'r diwedd o'r fideo hwn, felly os dwi'n gwneud yr un peth, mae'r hwn yn arddangos yr enw gwahanol. Felly mae'r hynny yn defnyddiol iawn i mi. Nawr, ar ôl treulio amser yn adolygu yr fideo hwn, dwi'n wedi cyrraedd at y cyfnod lle dwi'n eisiau i allfori yr fideo hwn i creu yr fideo neu'r allbyniad neu'r gweledolyn allbyniadig, sut i wneud hynny. Felly ar gyfer hwn, ac rhaid i ni i clicio ar y botwm fan yma ar y gornel brig, sef render, neu i delweddu. Felly, ar ôl clicio ar hwnnw, felly mae gyda ni yr ffenestr newydd fel hwn. Felly, os ydyn clicio ar yr advanced neu rhagorol fan yma, ac wedyn ynglyn ar ffurfiogaeth, ydyn gallu dewis enghraifft MP4, ac nawr, ynglyn ar cymesuraeth o'r ffram, o'r cyfrifiadwr o ffram, dwi'n gallu dewis un sydd yn 12 ffram yr eiliad. Ac wedyn, ynglyn ar cymesuraeth o'r clywedolyn, dwi'n gallu dewis 91 o'r kilohertz fel hwn. Ac wedyn nawr, dwi'n gallu clicio ar botwm fan yma i dechrau cyfarwaith i'w delweddu fel yr ffeil fideo allbynedig fel hwn. Felly, ar gyfer yr amcam cyfrif o'r hyd o'r amser i'r gyfreithiol ar fideo hwn, felly mae'r fideo hwn i gyd
barhau dros oddeutu awr ac 20 munud a gyfer hwn i cynhyrchu y fideo hwn a bydd hynny yn cymryd oddeutu 6 munud ar ôl fan yma. Nawr mae'r cynhyrchiad o'r fideo arbenedig wedi gorffen, felly allwn gallu cael y ffenestr hwn trwy clicio ar y botwm i'w cael fel hwn, ac wedyn i'w cael hynny hefyd. A wedyn nawr, i mewn yn y bydell arbenedig fan yma ar ochr dde, mae gyda ni y fideo fan yma, os ydyn nhw'n clicio arno fe, ac wedyn i'w agor gyda'r chwaraewr ar gyfer y fideo. Nawr, mae'n arddangos fan yma fideo gorffenedig fan yma. Yr holl, i ddweud y gwir, 1 awr a 40 munud yn y hyd. Felly, i crynhoi i mewn yn y fideo hwn, rydyn wedi llwytho i cynhyrchu y fideo trwy defnyddio y meddalwedd gyda'r enw Pitivi, trwy'r adolygu yr amrywiaeth o'r gweledolion. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Cadwch yn saff, tan y tro nesaf, hwyl.